Buenas noches, ¿cómo están? No, todavía no se escucha. ¿Cómo están? Vamos a ver las mujeres, a ver esas mujeres. ¿Cómo están? Todavía falta un poco. Vamos a, le van a dar los varones. Vamos a ver. ¿Cómo están? Vamos a ver primero a las mujeres. Me van a decir, llenas del Espíritu Santo, pero con toda su fuerza. ¿Cómo están, mujeres? ¿Cómo están, varones? Uy, los varones, ¿dónde están? ¿Cómo están, varones? Llenos del Espíritu Santo. Ahora todos, vamos a ver, ¿cómo están los católicos? Bueno, vamos a empezar, nos vamos a gozar en el Espíritu Santo, sabiendo que en esta noche Él está presente. Y vamos a empezar animándoles con un canto que nos va a hacer que si estamos estresados, ahorita en este momento el Espíritu Santo se va a llevar todo eso, ¿verdad? Vamos a ir moviendo todo nuestro cuerpo, ¿verdad? Pidiéndole al Espíritu Santo que sea Él el que venga a tomar cada una de las partes de nuestra vida. Vamos a ir haciendo lo que va diciendo el canto. Vamos a ver. Hay esta nuca que no me da. Toquemos la nuca. Es que la tengo dura de acá. Espíritu Santo le voy a untar. Vamos. Pa' que se mueva de aquí para allá. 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 Vamos a ver. Hay este brazo que no me da. Es que lo tengo duro de acá. Espíritu Santo le voy a untar. Pa' que se mueva de aquí para allá. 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 Hay estos hombros que no me dan. ¡Vamos los hombros! Es que los tengo duro de acá. Espíritu Santo le voy a honrar. Pa' que se mueva de aquí para allá. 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 Hay esta pierna que no me da. Es que la tengo dura de acá. Espíritu Santo le voy a untar. Vamos, pa' que se mueva de aquí para allá.